Maone njene chake nde taona ni banja hili eti nkhani hii ili nkamwa akuti banja hili mamunayo Josimar Guterres ndi mkazi wake Sheila Guterres ndochokera ku Peru. Anachoka ku Peru mu 2023 kusamukira ku USA kufuna moyo watsopano ali ndi ana atatu. Nde akuti anapezeka kuti amayi ake Sheila anayankhulana naye pa 9 August. Koma mkuyankhulanako panali zitopotopo. Amayo afotokoza kuti Josimar mamunayo ndiomenya kwambiri, ndi mamuna omenya kwambiri ali ku Peru komweko amamenya mwana wawo nthawi zonse, penanso amamenya kwambiriso ana ake ndi zinayi zodziwika ku Peru kuti Josimar amakonda kummenya mkazi wake, koma amakhalabe mpakana asamukira ku USA. Pamenepo kwanali pa foni pa 9 August Sheila analakwa amayi ake ati inali video call. Mamuna wake anali pompo adamanena kuti ndatopa nazo tsopano ndikukamunenera ku polisi wandimenyaso amangokhalira ndimenya mpaka nata amayi wana atenga foni kunena kuti kodi iwe Josimar mwana wanga monse unayambira mangomenya chonse chomanena kuti umamukonda chikondi chake cha mtundu wanji ukanasintha chani. Koma obviously ati zimenezo zinazo zoti akhala akumuuza kwa dzakadzaka ndi anzake omwe aliyense amadziwa kuti Josimar amamenya Sheila nthawi zonse, ndi Sheila amanena kuti ndatopa nazo. Ndati mene ankaonekera Josimayo atankaoneka kukwiya kwambiri pafonipo amamuyang'ana Sheilayo mwina mwake nkumuza kuti ufuna undipase mavuto ukandinenere. Nde anathana foniyo inatha kenako ati panangotha kanthawi kochepa tsiku lomwelo anayimbiraso amayi ake aja Sheilayo video call ali ndi mamuna wake kuoneka basi zachikondi zina zake kuti tikupita ukayenda kupaki ndi ana basi mangofuna tikutsanzikeni, almost like kungofuna kuwaonesa amayiwo kuti tayanjana. Kuchoka pamenepo amayi aja anayesera muyimbira Sheila sanayankhe foni, kuyesera sukangapo konse Sheila sadzayankha foni. Kenako anamuyimbira Josimar kuti Sheila ali kuti sandiyankha foni. Josimar nkuyankha unena kuti sindinakuuzeni immigration ito amutenga ayise avuta ku USA akukhalira kutenga anthu kupanga deportiwa. Amayi aja amutenga sandengati lero akuti immigration amutenga mwina mumuona akumbweresa kumeneko koma akamutsekera kwina kwake. Ndati amayi sanakhutire chifukwa after pamenepo Josimar uja sanawayankheso foni. Amayi aja kuyesera kuyimbira azinzake chani azinzake onse kumanena kuti ifenso takhala tikuyimba mafoni sakutiyankha foni Josimar, komanso foni yake ya Sheila ingopita ku voicemail. Ndi anthu aja anayimba foni ku polisi kunena kuti uku kalipo anayankhula naye komaliza pa 9 pa 12 ndi pamene anayimba foni ku polisi. Apolisi ananyamuka kuti akapange cheki sana akampezeko Josimar anaso sana wapezepo, koma atayesera kutsekula chitseko anapeza podontha magazi. Pamene anayamba kusakasaka kuti chikuchitika ndi chani kenako azayang'ane kuti panali ring cam, nyumba inali ndi ring cam ngati CCTV ya pa khomo. Ndi anapempha kuti tifuna tione kuti kunyumba kumachitika zotani. Ndi kuona anaona Sheila ndi mamuna wake ndi anade atuluka mwina amapita kupaka ananenako, kenako anaonekaso akutani akulowa nyumba anthu aja onse pamodzi. Kenako akuoneka Josimar uja wonyamula chithumba kuguguruza chithumba kuvutika nacho kutuluka nacho panja ulendo kumapita. Pamene polisi amati chithumbacho ndi chani. Kenako clip ina akuoneka akutani akutuluka ndi ana anyamula dzikwama Josimar yekha ndi ana ake atatu kumapita. Sheila sanaonekenso. Apolisi nkuyamba kulowera kumene amaoneka kuti analowera ku Josimar uja kukuti akayang'ane pafupi panali chire. Apita kuchire kuja akapeza ndithu kuti mthumbamo muli ndani, muli Sheila waphedwa. Basi tikuyamba kumsakasaka Josimar ali kuti Josimar kulibe ndi ana omwe ndi anadzoti athawa, koma kuthawa kwake anatuluka mdziko anabwerera kwawo ku Peru. Ndi anala kumusakasaka amugwirano ku Peru komweko amumanga. Ndiko azidikirira kuti ampange extradite ambwezerese ku USA pajali yese mulandu amakazengedwa ku dziko lomwe wachitira chiwembucho kapena komwe wapalamulira. Ndi azipangano zoti ampange extradite kuti zikhala zoti zimatenga nthawi sizikhala zophweka, koma iyo ndi nkhani inaso ya domestic violence yangotchuka kumene zachitika posachedwa apa ku USA anthu aku Peru. Iyo inali update chabe zikomo kwambiri.